Horas madihita salhutna, Horas. dihamuna amanami inanami salhutna hahangi binaribot, nama dohoti pertangyangan sektor di Borginon di Bagas Joroon, songoni nang mengikuti live streaming sian Bagas Nabe, asa tamulai pertangyangan dari Borginon, jumulu mahita martangyang nahohom, martangyang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada dohot 2. Debatana soka sogot niare upuji koarmi debatana soka si para siroha si tolus marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jahuba sian ho, imana mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho hasirepon maradopon debatam. Haleluya, martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hupangiduhami tuho selehon matuhami todi ni hasitongan dohot dame asa takas huboto hami na solomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogo nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata turpuk epistel di partangyangat tadi boronginon imana tersurat di 5 Musa 30 ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 opat tajahama marsikat soren jonok do hatani patiki diganup narikot roha disi ai patikon nahutonahoni tuho sedarion dang masok kalhudiho manang maholakku dada di Banua Gijang hatai umbahen pola ikon dohononmu ise ulaning sikat nami manaik tu Banua Gijang asa mangalapsa di hami dohot patubegeosa tu hami asa ulahon nami hian jalada dari bari laut hatai
Ubahen pola ikut dohononmu, isi ulaning sikat nami tari perlaut mangalapsa dihami, dohot patu bege hoca, asa ulahonon nami nian. Aiman sai donok dohatai liho, di bagasan pamanganmu, tahe dohot di bagasan roham, asa ulahononmu. Ima sahatna, martua maakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 20 ayat sada dohot tolu. Hatani Jehovah, si padami jolma, angoluani, halalas ni roha, siapun ni roha, inamasaki, kogoni debataki, paluahon laporsea, siana sajea. Bertanya kita, asini rohamadi hamunang dame, nasihat Tuhan debata ama doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus, mangaramoti hamu saluhukna. Amen. Horas badita saluhukna. Songoni mana mangihutkan live streaming di bagas nama nang di dia be. Horas madiamu dalam salam sehat. Pas-pas duata mahita, tabegi mahata ni debata di pertengahan di bornginon tersurat di surat nasi Paulus tuhuria Kolose bidu sada ya sada 114. Ono mahatana au surat nasi Paulus apostol ni Kristus Yesus shalom ni rohani debata doho Timotius dongani madapoto lakana badiana di Kolose akadongan na porsea na di bagasan Kristus asini roh hamadi hamu dohok damai sian debata amat tai madok mau lihat itu hami lahu tu mangyak kon hamu totong tu debata aman itu hatta Yesus Kristus ai hubege hami do barita ni ha porsea muna di Kristus Yesus nang holong ni roh hamuna mida salhu na badia alani sihirimoni naung di parade di hamu di banua gijangi nunga di bege hamu hani marhite ite hata hasit tongani ima barita nauli ima nang sahat nang tu hamu nang tuliat portibion namar parbude jalalam gadda song-songon nang di hamu ola ni dung di bege jala di dadahmu asini rohani debata di bagasan hasit tongan songonido di guru kamu sian si Epapras donga saulauni nahina holongan
Ai parhalado ni Kristus na posad do ibana humokop hamu. Laos ibana do pasosoro tuhami holong ni rohamuna di bakasat todi. Di baheni dung hubigi hami dang masohot nang hami tumangyakok kamu jalamang ido asa digohi di hamu patas ni roha manadalongo ni roha na marhite-hite nasa habistara do habisuhon partodion asa marparangin atama di tuhani hamu gabe halomuan situ tu jalamat parbihon nasa ulaun na denggan laos gadda di hamu panadaw di debatang gabe margugu situ tu hamu hobar tu gugu ni hasangapon naing makorhon nasa habengeton doh labas ni roha mardongan las ni roha madok maulate mahamu diamai nang patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon yak kanabadiyai ay nunga di roro hita siya gonggoman hahulumoni jala di pocah hita tu bagasan harajahon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana doadong di hita haluani ima hasesan yak kadusa ujahama di hita di bahasa Indonesia dari Paulus Rasul Kristus Yesus oleh kehendak Allah dan Timotius saudara kita kepada saudara-saudara yang kudus dan yang percaya dalam Kristus di Kolose kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita menyertai kamu. Kami selalu mengucap syukur kepada Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus setiap kali kami berdoa untuk kamu karena kami telah mendengar tentang imanmu dalam Kristus Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua orang kudus. Oleh karena pengharapan yang disediakan bagi kamu di surga, tentang pengharapan itu telah lebih dahulu kamu dengar dalam firman kebenaran, yaitu Injil yang sudah sampai kepada kamu. Injil itu berbuah dan berkembang di seluruh dunia. Demikian juga di antara kamu sejak waktu kamu mendengarnya dan mengenal kasih karunia Allah dengan sebenarnya. Semuanya itu telah kamu ketahui dari Epapras, kawan pelayanan yang kami kasihi, yang bagi kamu adalah pelayan Kristus yang setia. Dia juga yang telah menyatakan kepada kamu kasihmu dalam roh. Sebab itu sejak waktu kami mendengarnya, kami tiada berhenti-henti berdoa untuk kamu. Kami meminta supaya kamu menerima segala hikmat dan pengertian yang benar untuk mengetahui kehendak Tuhan dengan sempurna, sehingga hidupmu layak di hadapannya serta berkenan kepadanya dalam segala hal, dan kamu memberi buah dalam segala pekerjaan yang baik dan bertumbuh dalam pengetahuan yang benar tentang Allah, dan dikuatkan dengan segala kekuatan oleh kuasa kemuliaannya untuk menanggung segala sesuatu dengan tekun dan sabar, dan mengucap syukur dengan sukacita kepada Bapa yang melayakkan kamu untuk mendapat bagian dalam apa yang diberitahukan untuk orang-orang kudus di dalam kerajaan terang. Ia telah melepaskan kita dari kuasa kegelapan dan memindahkan kita ke dalam kerajaan anaknya yang kekasih. Di dalam Dia kita memiliki penebusan kita, yaitu pengampunan dosa. Kuriani tuhata molo tabegi barita taringo tuakan ang hata uda manang tuaka anak kota manang tuise penang hata dalani mengalami berita buruk, pasti kita akan kecewa. Bawaratto mageleng mudau bigu barita buruk, Anda pasti kecewa. Lasoni do molo pe hutat tata tinggal hom. Denggak kiad do leta bigi berita buruk, kecewa do kita. Tubuh matu pikiran mengapa hal itu terjadi? Apa penyebab isir mabah ini isir disebut ciri. Kalau dah kita muruk manang geram akan
kejadian-kejadian seperti itu. Alaina tabereng akamanginang ruas ni tumata. Lama halu madok. Menanggapi sesuatu jangan hanya pakai emosi. Bukankah kita mempunyai kematangan spiritual? Adong dope todim, adong dope pangkoran roham, adong dope budi pekertim, adong dope logika, pikir sudi, mau nang pikiranmu, aleu nang holan, perasamu pakai. Anggusnya suruh perasaan dan hati donatinam si Paulus. Di pecara di mana di bagaimana huria di Kolose nadong akka barita ro barita gak mana gai huriai. Bukankah dia kecewa? Bukankah dia sebenarnya harus marah? Ala itu ibana surakna dengan baik dan benar dia lusi ibana nggak bawa ratamu kadungan mari si Timotius anak koku dok ngobigi barita taringok tu siapa pras hutang yakot dohamu. Ini juga bagian daripada jawaban akan setiap peristiwa yang kita hadapi. Jangan langsung kaget. Martang yakko. Masa dilihat debata hatauon. Mengatusiak karena masa di tonga-tonga di perngolota. Sona masa tuhuria Kolose ditangyakon si Paulus doi. Jala didok asa dilihat debata dihamu. Parbinotoan doha guguk niaka las niro halu basa-basa nang kecewa atau sedaya kamanginang aung duruas tanah kecewa ali adong do las rohana nakuna masuk tu SMA di bagian akademik di bagian zona di bagian prestasi do lenasing ali adong do kecewa. Emang tahi alan dipugus sudah, alan diotoni anakku duduk di segala macam mereka kecewa. Dan di boto adong do dalan di patana gejeng. Nah bagas. Nasu tatu si nasu tardudu hita. Adong do dalan di patana. Ayah adong hita mamereng akamanginang. Setabi jolong. Masyarakat pono sia sampah. Adong adong dah menurut logika alai sia sudut ekonomi bah gudang do habe pikir do holas si matu aku perkara-kara gudang do pakai baru perkara-kara hanya mengumpulkan sampah dan akhirnya dijual isi bu memikiri bui paparato sekolah mati akan mengenang lah kita tu tampan, mendapat tu gereja nggak gudang isi perkara-kara, sampah berserakat di sini. Gudang do, kerus nuriat temu buati. Memulai hati main di mata, perhasi yang do pegabi, pasu-pasu nasi dia. Kecewa, gudang ni di mata. Urian itu mata. Jemaat Kolose termasuk jemaat yang benar-benar dalam pelayanan Paulus naung liling di stasiun ibana di parbaga-baga ibana doh kadongan dapat barita nauli na denggang na sahorong nasida na kompak nasida mamarita barita nauli tung macelas roha disi alai to puro akka panigai toro puaka pangguturi akka iro maka guru-guru palsu nama banyak ajaran-ajaran sesat nama bain akka parbinoto gagap nama negai persoalan nasinda alai rodo si Paulus hutang nyakot dohamu budu rang dapok rohat tak kamanginang budu tahu dah honon aku si Paulus nggak selesai tarengok tu surat na di Huria Kolose molo tepu masa di hon donom mudo nung mahor tangyang au
Ada banyak orang Kristen zaman ini hanya mendoakan dirinya sendiri, kehidupannya, keutuhan keluarga anak. Lalu ini tanya aku di mana? Saya pikir benong selesai tanggung jawab anak. Sebenarnya tidak. Justru doa kita sebenarnya harus bangun dia nak kadongan dotong isi doa. Tengah do si bonot tamarhiti turpuhon. Gajang go turpuhon ala singkak do pasatok kuate. Nak pola pa gajang-gajangon nang pinagajang-gajangan dong tang bego munabe. Ngau tinggil hita mabigi udan. Ate. Si pata na pertangan ngiri-ngiri sidak do ate. Dak kola pilih ngiri-ngiri sidak. Pertangan ngiri-ngiri sidak do. Kalau roda nih bah, mar sepeda motor bah menem lagi. Maton menem se mar sahe mate. Yang kapar mobil balok mas wahai saheli i topas sudah ni mobilnya saya yes ala salilingo tak kaya dos merbe ala ba bersepeda motor dah cik deui lalang boleh jadi ngir sidak do pertanyaan ala ni ada pesan di turpu hosi bonotak kamanginang na berjulu di bagasa tang yang mi songon natin nangakon si Paulus jalo mabisuk. Unak kolan pikiranmu bahan, unak kolan utok-utok bahan, unak kolan pikiranmu bahan. Alai bisuk nasi debatama, majalo hata wota, lahu mangilo tu debata. Ayang gola guguru, majalo tu debata, dok parpino tuan, aksai ngono. Alai bisuk. Hikmat dari Tuhan. Memang adong tulu taringok tu bisuk di sini. Nah, berdulu bahasa Junai do Sofia. Sofia itu adalah hikmat yang berasal dari Tuhan karena dia berada dekat dengan Tuhan. Bila orang-orang berada dekat dengan Tuhan maka dia akan berkarakter seperti apa yang diinginkan oleh Tuhan. Saru pada akamanginang mulai lubungi raja perhata hita. Gabi nang dohok dohita gabi raja perhata. Bila anda dekat dengan orang-orang ganteng, maka anda juga ikut menjadi ganteng. Bila anda dekat dengan orang-orang yang cantik, maka anda juga ikut dengan orang-orang yang cantik. Begitu dia. Jadi karakter kepada wisdom yang di sini molojonok kutu debata. Pastilah anda akan membuahkan hasil karakter Tuhan. Dia mah karakter di debata. Parholong. Pengampun, perlebas ni roha. Apa dua hom dipakai dari si bahasa Sunesi selamat lapatan, ada knowledge, ada pengetahuan yang dipelajari secara tekun. Pelajaran yang dipelajari secara tekun bukanlah hanya untuk naik kelas, bukan. Tetapi itu menyangkut kepada pengetahuan kita yang lengkap. Dakola rumusan tak, ale rumusan ini asing pe dipakai deh. Dakola kalak batak, halak na asing pe dipakai deh. Di sana juga lah berlaku cerdas. Berlaku cerdas. Seperti apapun kejadian dan peristiwa yang dihadapi dan didengar, dia harus cerdas dalam hal itu. Kau malau deh bang, nak tersonggot. Napa tuluhon? Itu epignosis. Dalam bahasa Inggris disebut correction knowledge. Songon kilo, tapi orang dah kilo, tahe kilo batu nadi hutai. Nyomba kilo ya sasa imbang ibana, kebenon nado paporatina batu sasa imbang. Mana? Asapas. Ada koreksi, ada yang menyeimbangkan kita. Di setiap kamanginang.
Denggad dohono mu mamam tu anak tu amatam mamam pihimu mimim nang denggane. Nah dumengga si dohono tidak dan ada. Ayo mamam nak anak kan gitu. Ale mulai lokor tu amatam nang tu nata mamam pai mu angwe perkelan na mau. Tang begaki. Adong do keseimbangan naik kota pakai di ngulu. Keseimbangan makanai porsim dia dong. Keseimbangan merdalan. Itu. Bamolo terhatap itu merdalan balu jadu teh. Korang do keseimbangan. Keseimbangan nih optik si malolong topik korang do mamering sudut. Seimbang dari bana. Mau lo lari do on tu sebelah kiri do hien, tu sebelah kanan dalam mimpi Allah nama nak binoto be. Adong keseimbangan. Songon itu nang keseimbangan nih fisik. Saya dia may pangako sa dirion. Mana saya makaluar hono energi. Mau lang lubi ma. Itu kan mau lubi ba na ina kibetulan. Mulai ada mabatu pa maret tak doho tu perempuan. Leban kesehatan gau boto sa itu. Belum may Tuhan naraku. Ang orang tok kinay matihan na mau. Tako Jepang beda. Jadi para binotoan nasongoni dili untuk selalu na asa seimbang. Ada keseimbangan dalam hidup kita. Setiap kamanginang baju topik kuna seimbang do kacinga itu orang orang gijang. Mulang saya ada gijang saya itu badan denggan. Mang nahamak kainang mamaki sidu ahar te korne sone. Kuna seimbang berarti sarupa. Unang bas saya itu saya itu gijang. Anda perkali jol maho. Nah ini dia mendadong asna porsiaun. Marhide turpuk jamita di Bornginon. Pamor hatok kita. Asa totok kita. Marhide na di pasaha de bata tu kita nakeng imadong karakteri. Tabarita homma kabarita na ulin na denggan na paposor roha na mamangala na kelas ni roha. Marhide di hatani di bata. Unang saya tapak ke guguta. Unang saya tapak ke derita. Unang saya tak pakai akan ada hingga. Aing ulutot terbatas dopung. Nanti terbatas do hita. Tak kira-kira bima jo hita 3 tahun naik mah hita mangulu. Ganup. Mulu amul mangulu 30 tahun naik ngamulai ate. Berarti kurang do keseimbangan jala ikon adong tujuan na. Sen sudut na berpudi adong ison correct knowledge. Itu juga setiap orang harus fokus kepada target apa yang dijalani. Soalnya perusahaan dia adong target, adong sedia memproduksi nadi hasilkan dalam tahun ini untuk membutuhi dan bisa menjadi seleri dalam setiap yang bekerja. Nang dingulu top pesongoni dua kamanginang. Rikok dong kita mempertimbangkan dohot fokus kepada tujuan yang harus kita jalani. Wah merdala doh debata doh menang merdala sibulis. Kau dono tado dong sujusui. Allah yang gua dong kusajau saya ikut jauh bado. Uluan name. Berarti kita harus fokus bersama dengan Tuhan. Ketika kita berada di dalam Tuhan, maka segala sesuatu Tuhan akan menganugerahkan kepada kita berbagai-bagai kepenuhan, kebajikan, kesempurnaan, atau tongon di bagasan asir rohana. Amin martangnya kita. Mauliate marohanami Tuhan nami jala di bata nami marhite hatam nasahat dihami totong mai bohal nami di ngulu nami di toddi nami sudi hami hokop pargugui dongane di nasa perdalanan ning ngulu nami. Saat malam roham di bagasan Yesus Tuhan amin. Amin. Tapuji matuhatta mare demahita sian buku ede nomor 25 ayat sada dohot 2.
martangyang mahita. Debata para siroha jala perdenggan basa, tamado pujion nami guarmu nabadia ali Tuhan debata. Ala dilihokodo ragam ni pasu-pasu di bagasan ngulu nami. Lumubi Tuhan di bagasan sadarion, di pergugui hodo hami mangula akaulon nami na maragam. Jala di palwaso hami akaruas ni huriam, marpungu di tongan ni bagas muna badion, patupahon pertangyangan nami, dalan nami mamuji doho pasangapon guarmu, terlumubi marsaur hami rabdoho to marhite hatam na badia, naku persauliho kami di bagas sabornginon, naung pinasahat ni naposomi ali Tuhan. Tutuma lehonomu di hami bisuk, lau patauho kami maniruho di bagasan ngulu nami. Asa sude panggulmiton ni ngulu namion ali Tuhan hobar tulong ni roham. Asa boy tutu hami berkarakterkan songon Kristus si patuduhonon nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Marhite parsauran nami rabdoho takadongan nami ali Tuhan. Di bagasan sadarion tung pasu-pasu masa luhutna akan naniulan ni tangan nami. Asa makorhon las ni rohai di hami, jala hasangapom ma nang diguarmu na badia. Tuhan di bagasan bornginon, martangiang dohami tu adupammu. Tu sude akaruas ni huriami, manang di dia penasida maringanat di bornginon, ho mana mamasu-masu, na mangaramoti dohot na majuluani lakani nasida. Terlumubi Tuhan, tangya konon nami marwas ni huriami, maulo tungadong nuaing natongod di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, dohot di tonga ni bagas ni nasida, apalana subuhi hugari hami ganu marsada-sada, pupasahatami madaging nangtud di nasida, huboto hami duali Tuhan, go kuaso do go asini rohado tanganmu nasun badiyay, saya pehom may tupamatang ni nasida, paso-pasom mo ma akaubat si panganon, ay matutu dalam mo, laho pamalupon kasahit na dong di pamatang na. Molo tu nga pala sojupang dope ka hamamalum ni sahi saha tu partikyanon. So tung tubuh kapadileo di nasida Tuhan. Alay patugu mahaporsyon na, masaw nang marlauk tutu haporsyon na maradupok ko ali Tuhan. Alay say toktong manasida marhaporsyaon, marhaporusan jala mga sahon guarmu na badiyay. Molo tungadong natongod di bagasan aka parukilon, aka pergumulan hidup manang sitaunon. Toktong maholi Tuhan, mga lehon gugo, semangat na baru tu nasida. Jala homa na mangurupi di sudia kapraswalan ni ngulu. Huboto hami Tuhan, say tinggil do si paryom, tumangihon nasa jojo ni akan na madyo guarmu na badiyay, dohot na say pasahaton parsoryon ni nguluna maradupoko. Pasu-pasu matutuali Tuhan, lasongoni nang saluhut na, akayan akon ni huriam, na mga luliya kapar kerijuan, na sudapotan siroka ni tudi, kana marsikola parbisuhi na sida li Tuhan. Asa gabi yanakon na marhauduhon marnatutua, marhabiaran maradupoko. Jalo gabi buwi sibuan las ni roha, di tonga-tonga ni keluarga, terlumubi li Tuhan, uduk maradupoko. Nang huriam hakabipe pakan baru ope, tanya konon nami do, pasu-pasu sa luhut na kanaposom na mangula di tonga-tonga ni huriamon, parbisuhi parsahalay, asa marhiti akapakobasyon nami lamang huriamon ali Tuhan, lam marsanga po, jala lam tugua kahaporsyon ni ruasmu, mangihutoko. Tuhan di bata, nang negara nami pe Tuhan bonon nami do tuadopamu, say parbisuhi maka pemerintahan nami, mulai siang tingkat kecil sampai terbesar. Asa homa nampak perbisuhi nasida, laho manguluhon negara namion,
asa di bagasan biar nasida, maka tidakon hasito ngadoho hati goran, asa teruli pasu-pasu do kalas ni roha sude masyarakat Indonesia menikmati kebebasan kemerdekaan di tonga-tonga ni negara namnya. Asi maroha meli Tuhan dinaneng mula penok kami si tonga ni bagasmon, toktong mahami damoti di perdalanan nami, sai paluas mahami marhahi pason di bornginon, jala sungguli hami tuari marsugut di bagasan hahi pason dohot las ni roha. Asi maroham Tuhan, alay molo tungadong na marlauk dosa, pangalaho nami diari sadarion maradupoko, sai uras hami Tuhan, asa tung tamahami, gabi hasahatan ni pasu-pasumi, marhite gor ni anakmu Yesus Kristus, martangyang dohami Tuho. Amin. Huhut pasahaton peliata tujulu, tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede nomor 272 ayat 1 dari 2. Datangnya kemapelianon martangnya kita ali di batama namina di banua gijang odo haruruan nisa luhut selehon-lehon dadenggan dohok nasa uli basa nama uli utus ubasata mi masyan nani lehon mi tuhami pelian nami tuho saja lumai gabi wabna khusus di julum pasu-pasu mai jalan ramoti asa paras yang hami pelianon
pati bulon haraja omu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalamu tadda hami gudang ni sileon mi Tuhami. Asalam girgir hai madok mauliati Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangido di tangiang hato patai. Alia manami nadi banua gijang. Saya penurut batia maguarmu. Saya Roma harajaonmu. Sesama lomone roham di bantongo songon nadi banua gijang. Leo matuhami sadaron hongluan siang pare. Sesama dosa nami songo panasan nami. Di dosa inongan namar dosa Tuhami. Nakam tugiu tepang ujunan. Belum mahami siang. Ahona puna harajao. Do tau bol. Roda sangapon salen elena. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Nang parsaoran itu berbadia mamadongani hamu saluhukna. Horas ma dihita.